Ngicela isipika besibheke sona. Hallelujah. Egameni leNkosi uYesu. Hallelujah. Abahlabelelayo ngiyababulisa bafowethu. Abadlala iqala emabona ngiyababulisa nakusikelele bayabangcwele. Hallelujah. Ngicela nje abasendlini babe ngenyawo. Ngicela nje ngithobe nje masibuza one down. Hallelujah. Jesus. Ukuinduli elu hlaza yela iye lapho Jesu Yeah. Ebangeni leNkosi. Haleluya. Ikhonza iNkosi ibhadlile ukuthi ngomnye umhla iseyawubizelwa kuye. Kubonge igama likaYesu. Thanda uDavide xa thi ndavuya bakuthi kum masiye endlwini kaYehova. Iinyawo zam zafika zema emasangweni. Malibongwe igama likaYesu. UYesu ke bangcwele ngumntu ekuthethwa ngaye imihla nezolo. Uba ulala uvuka noThixo ekuvusa imihla yonke, ukuvusela uba ube sezingqondweni. Le nto athi xa ethetha ngentliziyo yakho uThixo uthi ungabonke abantu bangasindiswa ukuze bafikelele kuyazini inyaniso. Uma ekuvusa imiso ngemiso, awuvuselwa into ezininzi lizulu, kodwa uvuselwa uqonde indlela zakho uba zimi njani phambi kweNkosi. Enoshunyayelo lwezwi leNkosi phezu kwentloko yakho usenyhwebeni enkulu. Because abanye bafele kungashunyelwanga phezu kwentloko zabo. Kodwa uma kukhona umuntu okusashunyelwa phezu kwentloko yakhe, makayazi ukuthi uthando lukaThixo phezu kwempilo yakhe lunamandla. Bangcwele andumisi, kodwa iyabuya iNkosi. Isemntwini ukuthi emveni koba eve kakuhle ngeNkosi, inhliziyo yakhe ithini ngoThixo. Because one day sisaya kuma ematyaleni bangcwele, sisayawufola sifola ematyaleni. Xa ugwetywa uzamxelela uThixo ngenhliziyo yakho ukuthi gweba ngobulungisa, ngoba kukho nanye into endingayivanga. Ukuyibona lishunyayelwa izwi leNkosi lihambile longena kwiindawo ezinjengomaChina apho kwangaziwa nto ngoKristu Yesu. La ungena kwiindawo ezingo-India bengaziwa, akho nto ibicatshukelwa njengoJesu. Lifikile laxa lifika lafika nakuma-Islam izwi leNkosi, besithi akho nto inguJesu, bethetha ngoba uAbraham kuphela. But ngoba uThixo ngule mizuzu yokugqibela wenza inyobo ukuthi uThixo xa ezalugweba ihlabathi ukuze kungabikho namnye umntu onozathi andivanga zange lishunyayelwe. Yile nto uThixo kathetha kwincwadi yeRomans 1:20 athi izinto ebezifihlakele uzibeke ekuhleni. Haleluya. Ukuze abantu bakhethe. Thetha kona uthi ndingqinisisa amazulu nehlabathi na uhlangane, ndibeke isiqalekiso, ndabeka intsikelelo, ndabeka ukufa, ndabeka ubomi. Athi yonyula ke ubomi ukuze uphile nempilo yakho. Haleluya. Ngicela sibili usondeze ngapha futhi. Malibongwe igama likaYesu. Ushumayele ukubuya kweNkosi bangcwele. Njengoba sikhonza nje, one day ngike ndaxa ndithethe enye into. Ndandithe uba sihamba. Jesus. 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 Ngike ndaxa ndithethe enye into. Hallelujah. Malibongwe igama likaYesu. Hallelujah. Sishumayele iNkosi bangcwele ebuyayo, uvuko lwabafileyo, ukubuya kweNkosi, umgwebo ozayo. Ungeva abantu bathi akho mgwebo, iyabuya iNkosi. Naqala babethethe ngohlobo kwixesha likaNowa, bathi akho nto izawubuya, akho Nkosi ebuyayo. Yabuya kumgwebo wamanzi. Bothuka abantu. Nangoku baza kothuka abantu abaninzi. uThixo uzityhilile kubo, uziveze isihlandlo uThixo ukuze abantu bayazi ukuthi ixesha lona lisesiphelweni njengangoku. Zonke izinto ungazivuyela, kodwa uba ngaba ukuhlakaniphe kakuhle uzawukhetha into ebezakuvuyisa. Inye into evuyisa umntu ukuthi azale nenkosi. uJesu engekabikho ebomini bomntu, then inkolo okanye impilo yomntu iyashota ngendlela esisimanga uYesu bengekabikho. Up until abekhona uJesu empilweni yomntu, zonke izinto ocinga ukuthi zibekeke enhliziyweni yakho ungalunga ube nazo, kodwa kobonakala uJesu akekho, kuyabonakala isikhala sakhe. Siyaphazamisa kakhulu ningasusi anasibeke ncambathi sibeke pha singesilapho sibeke ngapho. Hallelujah. Sithi naxa simkayo. Hallelujah. Izizukulwana ziyahamba, ziyaquqa ubheke emangcwabeni. Kuyabonakala futhi ukuthi abazayithetha kakuhle lento behleli kuThixo abangeke bahlale, bazawuhanjiswa, because iBhayibhile lithi kule mizuzu yokugqibela kuzixesha lokuthi laba bathetha lenyaniso bavalwe. Mamela, ukuvalwa kwabo ungacingi uba bazawuvalwa ngoba bekhona, kodwa bazamane bendulula beyolala emangcwabeni, bamane bendulula. Kuyoze kusale isizukulwane esigoso abazawuthi abantu beshumayela bemile kwi-altar kaThixo, kanti babambe isikizi lesiphanziso elabonwa nguDaniel imile engcwele wengcwele, babeshumayela bazala abantwana abanjengabo. Ake nindiyeke ngithethe, ake nindiyeke ngithethe, because exesha sibamba ipulpiti, abangcwele babamba ipulpiti bengancedakalanga, babamba ipulpiti begcwele ihlabathi, babamba ipulpiti bengahlambulukanga. But maye lowo ke unjalo, indaba yakhe seyiphelile. Ukhona mnye nobeyedwa athi every day, every hour, Nkosi nceda ngihlambulule Nkosi, ndize ndingabonana nawe. Wazathetha amazwi akathethwa nguPaul, waze wathi uPaul bathi ngekho phakathi kwenu iqinisekile indaba ethi ngiphambi koThixo, xa uba phambi koThixo uba phambi koThixo ngezenzo ezilungileyo, awubi phambi koThixo ngezenzo zokuthi ushayele izandla ngabantu. Ayinanto kwathi into oshayelwa izandla ngabantu, bengenzeka abantu bashayela izandla kanti uThixo akathethi loo. wam umnye, intliziyo yam ikhangela ngamehlo kamoya, ukhangela izwe elingabonwa, ukhangela izwe elideliwe, ukhangela izwe elilityelwe. Jesus. Uqalile umsebenzi.